Sou, hei si mer elo mat mengem Kanto Level 20. Fir d'éischt puer allgemeng Saachen zum Bildschierm. Dat heescht hei huet een d'Liewenspunkten, d'Manapunkten an do, ech weess guer net wéi déi Punkten heeschen, déi GK, dat sinn Punkten déi een bäikritt wann ee Géigner killt an dann huet een hei dann, also ech hu bis elo eng, ech weess net ob der méi kommen, sou eng richteg fett Attack déi dann 2500 Punkte kaschten, dat heescht do Dann ass mäi physischen Ugrëff 30 Sekonnen laang ëm 100 Prozent méi héich. Dat heescht da wann een entweder an engem Bossfight ass oder wat weess ech wou méi Damage muss kommen, dann aktivéiert een dat dann. Dann huet een verschidde Skills, den an dann deen heiten ass jo méi Ënnerstëtz Ënnerstëtzung, dat heescht deen huet zimmlech vill sou sou Buffs heescht dat, dat sinn dann sou Stärkungszauber déi ech da kann unhunn. Der kann awer och nach heelen an halt das halt en Nokämpfer mat Stab. Äh jo Tränk äh dees brauch een der vill wann een eng Klass huet déi net heele kann, well ee soss zimmlech oft muss waarden zwëschen de Kämpf. Ähm soss nach, wat hu mer nach? Ähm jo elo weisen ech nach eppes wat och am Spill e groussen Deel matspillt, an zwar. Yeah, mir kënne fléien! Dat ass dach emol richteg cool. Jo, wéi genau geet dat? Ma ab Level 10 kritt een déi éischt Flilleken mat enger Quest an da kann een a verschiddene Gebitter kann ee fräi fléien. Dat heescht esou. Yeah! Mee oppassen! Hei huet ee sou eng Zäitvirgab, dat heescht kann een net éiweg fléien. An da kann een awer och wann een a Gebitter ass wou een net sou fräi fléie kann, dann kann een awer och nach sou gleiten. Dat heescht dat ass dann fir méi schnell virun ze kommen. Dat ass dann, do geet dann och déi Zäit e bëssen erof, mee dat ass da fir méi schnell de Bierg erof oder an esou. Jo. Weisen ech lo mol enker de Kampf, de Kampfsystem, deen ass och speziell am Aion. Do huet een dann verschidde Skills an déi kënnen awer och eng Kettereaktioun auslösen. Dat heescht, kann ee verschidde Komboe man. Lo huet een, pardon, lo huet een hei verschidden, also ech hu lo bis elo nach net esou vill Skills, ech weess net wéivill nach méi kënnt. Dat heescht, ech gräife lo mol un. Kënnt do eng Kombo stoen. Elo huet en hei de Skill. Do hunn ech schon zwou Méiglechkeeten. Okay, dat ass net gaang, hat ech spéit geklickt. Dat heescht, huet een net éiweg Zäit fir déi Kombo dann ze man. An jo, also de Kampf gesäit richteg cool aus, dat ass schéin animéiert. Mein Heelzauber. Ah jo, wat och nach dran ass, ech lafen elo e bëssen, dee Feil do. Dat heescht, dat ass méi elo am PvP, dat heescht wou een géint aner mënschlech Spiller kämpft. Wann ech no vir lafen, dann ass mäin, ech mengen, Ugrëffskraaft erhéicht oder Crit-Chance, ech weess net genau, ech hunn dat nach net nogelies, zënterdeem ech erëm spillen. Wann ech op d'Säit lafen, ass d'Ausweechchance erhéicht a wann ech no hanne lafen, Dann ass Blocken oder Paréieren erhéicht, mengen ech. Jo. Ähm, kann ech soss nach soen? Jo, ech ka lo nach net esou vill hei weisen. Dat ass halt, bon, ech nach e puer Kämpf hei kann ech weisen. Schéin Effekter hunn. Gëtt dann nach alles méi grouss. Genau. An jo, wann ech e puer Levele méi hunn mat deem heite Charakter, da weisen ech och nach d'PvP-Gebitt, wat och ganz interessant ass. An jo, bis dohinner dann vläit, also kuckt iech Aion mol un, wann dat elo iech interesséiert huet, dat ass wierklech cool an et ass ebe gratis. Bis dann, ciao.